بسم الله الرحمن الرحيم. Гой хьуна, иштта хьадогӀуш ду и Къуръан аяташ вай Мухьаммад хестош, вай Мухьаммаде, Ӏалайхиссалату вассалам, хаза долу сифаташ хьагойтуш. Кхечу Къуръан аятехь, суратехь АллахӀ Дала муха боху хьажахьа: بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك. Я Мухьаммад, оха деллане хьан дог хьан ма диллина. И дог хьадиллина бохуш долчун маьӀна хӀун ду? Ӏеламчу наха тафсир деш хенахь боху, и дог хьадиллар, оцу даг чу Ӏилма диллар, дуьненан Ӏилма, динан Ӏилма, тайп-тайпана Ӏилманаш даг чу дехкар ду иза. Цхьаъ. ШолгӀаниг, хьукам дан Ӏамор, нийса долу хӀуманца хьукам дан и Мухьаммад Ӏамор, шиъ. КхоалгӀаниг, дика хӀумий, цул гӀолехь долу хӀумий, ши болх шена хьалха вешча, гӀолехь болу болх бен, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьан хоржу ца хилла. И шадерг Дала цунна Ӏамийна ду, и Ӏамадарах и дог хьаделлар олу. ТӀаккха боху: ووضعنا عنك وزرك. И пайхамаралла бохуш долу хӀума, и дӀакхайкхо, и дӀадахьа хала долуш хенахь, АллахӀ Дала паргӀат ма дира хьуна иза боху. الذي أنقض ظهرك. И пайхамаралла бохуш долу хӀума ахь дӀахьош хенахь, къайлаха ахь дӀа а хӀоттадеш хенахь, дайта шарахь, оцу керста наха, оцу мушрикаша хьуна когаш туьйсуш хенахь, новкъарло еш хенахь, хьуна хуьлуш хилла йолу халонах АллахӀ Дала паргӀато ма яьккхира хьуна боху. ورفعنا لك ذكرك боху тӀаккха Дала. Хьан цӀе, я Мухьаммад, хьо хьахор са ма даьккхира хьуна боху. Хьан цӀе ай ма йира хьуна АллахӀ Дала боху, яза ма йира хьуна АллахӀ Дала боху. И цуьнан цӀе язар боху, хӀун боху ду хаьий хьуна? Иза Ӏеламчу наха ма-баххара, шахӀадатехь АллахӀ Дала шен цӀар йисте Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам, цӀе хӀоттар ду иза. أشهد أن لا إله إلا الله аьлча, массарна а хаьа-кх, وأشهد أن محمدا رسول الله олий тӀекхеча ду-кх дальше. Вай хьуна, АллахӀ Дала шен цӀар йисте хӀоттийна ма яцара, шена уггар дукха везаш волчу стеган цӀе бен. Иштта иза догӀна а шахӀадатехь АллахӀ Дала шен цӀар йисте Мухьаммад цӀе хӀоттара, и Мухьаммад хьехавар, и Мухьаммад вазвар ду цигахь лууш дерг. ТӀаккха боху Дала: فإن مع العسر يسرا. Баккъалла а, хӀора халонна тӀехь паргӀато ю хьуна, я Мухьаммад. إن مع العسر يسرا. Яне а ю хьуна, я Мухьаммад, хӀора халонна тӀехь паргӀато ю хьуна аьлла, шина аятехь тӀечӀагӀдо АллахӀ Дала хӀора халонна тӀехь паргӀато хуьлуш ю аьлла. Ткъа шена тӀе хало еанчу хенахь, Дала кхечу Къуръан аятехь хьан ма далара: إنا لله وإنا إليه راجعون аьлла. Бакъарат сура хьадаьлла-кх АллахӀ Дала кхечу сураташкахь шайна тӀе бала кхаьчначу хенахь бусалбашна хӀун аьлла деза: إنا لله, баккъалла АллахӀ Делера даьхкина ду вай, وإنا إليه راجعون, баккъалла цу АллахӀ Деле доьрзур долуш ду вай аьлла. Собаре хилла волу стагана хало, цунна тӀехь яьнна а паргӀато йогӀур ю хьуна олий, Дала шина аятехь чӀагӀдой Мухьаммадана дӀагойтий. فإذا فرغت فانصب боху Дала. Оцун маьӀна хӀун ду? Хьо бусалбачу, хьо оцу керста нахе, массо а халкъе хьо и даӀват дина ваьллачул тӀаьхьа, хьо массаьрга а и لا إله إلا الله محمد رسول الله бохуш и даӀват дӀакхаьчна ваьллачул тӀаьхьа, فاجتهد في عبادة الرب боху, хьайн АллахӀ Далла Ӏибадат дар тӀехь са вала хьо. АллахӀ Далла Ӏибадат дар тӀехь къахьега ахьа, Мухьаммад, аьлла, АллахӀ Дала амар до цуьнга, وإلى ربك فارغب боху. Бохург ду иза: واجعل رغبتك إليه خصوصا. Лекха волу Далла тӀеерзий хьайн ойла, лекха волу Деле шадерг дӀа а лой, хьайн Ӏибадат делахь цунна, я Мухьаммад, боху, тӀаккха: ولا تسأل إلا فضله متوكلا عليه. АллахӀ Делера дика хӀума бен дегӀа а ма дегӀалахь, АллахӀ Делера даиман оцу Ӏибадаташкахь доьхуш а хилалахь, оцу АллахӀ Далла тӀе болх буьллуш бу хьуна боккъаланна а болу бусалба нах, олий. АллахӀ Дала иштта сурат досто вай Мухьаммадига обращение еш. Оцу лекха волчу Дала ша, Дала Къуръан чохь ма хьахдара: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة, баккъалла а Делан элчанехь хаза масал ду-кх шуна аьлла, АллахӀ Дала хьан билгалдина вайна хьаьнгара масал эца деза. Окху тайпана АллахӀа хаза шен сифаташ хьадуьйцуш волу Мухьаммадах, цунах тардалар, цунах кхаччаме тӀаьхьадерзар лойла вайна. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.